Ripengrang, chakchike angni gitalgipa vlog video-na. Ripengrang, ian da·ode chinga rorame roramen ia Bilisa a·brichi sokbataiaha. Ian angade gnigipa changna ia Bilisa a·brichi re·bade ong·engaha. Ripengrang, mijao skanggipa changna re·bagipa video-ni link-koba anga ia video-ni description-o on·atenga. Uano mai mairangko tariaha aro da·o gnigipa changna re·baora mai mairangko taridapaha uarangkoba na·songna da·o joljol anga be camera-chi mesokatgen. Bang·e betbete dongaigija da·o joljol na·songna anga mesokataniko dakgenna, hai joljol an·ching niangnamo. Iarangkoba taridapaha ia nibo, ripengrang. Ia, iarangko current donkujachim. Da·ode iano ning·ao light bulb donemingna ia wall-ode silgenok ia. Ia ge·sagipa video anga iano tuemingna video ka·giparang donga ia asongchakanio. Uakoba na·songna anga ia video-ni description-o on·atenga. Angni skanggipa changna re·bagipa, ia Bilisa a·briona re·bagipani video-koba anga ia video-ni description-o on·atenga, ripengrang, na·song niangna gita man·gen, ukoba check ka·e na·song niangbo. Taridapade ia ge·sa, uano na·songna da·si anga iano mesokatenga ia video-on. Ia ripengrang, iarang mangan dal·de re·bara sakgittam. Rorobaia, deming taridapakode nikare nikdapkuja. Mijao first time-na re·bagipa uno je taria taria, demingde aro ge·sa anga da·o iako nikdapaha. Ian. Iarangko taridapaha jera. Angni mijao re·baode iarangko tarikujachim. Indakemingde iaba ge·sa taridapaha, iaba gital. Mijao angni re·baode iarang dongkujachim. Iarangan da·o taridapgiparang ong·a. Uenchim ong·oba, iano na·song ian donation box-ko nikgen. Iano na·simang donangna sikgenchim ong·ode, iano ka·sae na·song donangna gita man·gen. Ian na·song ka·sae donangna gita jerangan sika na·simang donangbomo. baksana, da·ode dikdiksa anga iano neng·takani baksa, na·songna anga on·tisa aganatna gita am·enga. Iano dingtang dingtang tarianirangde mija angni skanggipa re·baana bate minggni minggittamrangkoba anga nikaha. Uarangkoba na·songna anga ia video-on chu·gimikko mesokatenga. Na·songba a·bachengani bon·aona video-ko skip ka·e niangode nikna gita man·gen. Demo ia ki·sangchiko niatbo ripengrang, namen nitobea iachi ian view point jeko agangenchim ong·ode iano re·baemingna na·simang ia ka·machiko nigamateming balwarang balchranganigimin namen gisikrangba an·senga. Uni gimino na·simang ianona re·baemingnaba rona gita man·gen. Ian dingtang somoirangode namen rotogipa biap ong·a ripengrang. Emung ia ki·sangchiko angni ki·sangchi ba janggilchipakko niatgenchim ong·ode na·simang ia a·pa talrarangko aro a·brirangko niatengba gisikrang an·sengna gita man·a. Uni gimino iano da·o dikdiksa chinga roemingna ia bilsi a·bri ba ia rochakram biaponi chinga nokchi re·angpilgenok. Degimino na·songna da·o anga mitamrangko mesokatkugen, an·ching niangkunamo. Ripengrang, ia post ge·gni nikengabamo iani kosakgipao mijao ianoni ga·akoni mingna a·selopgipa biapde ian. Ian bilsi a·brichi doangming mitingo iano turning donga. Ianon a·selopgipa ua bi·sa saksani cycle brake donggijako saliming accident ong·gipa ianon a·selopgipa biap ian. Iano na·simang nikna gita man·a, ia chi doang mitingoba na·simang simsake salangbo, mainanoba uprang donga aro ua bilsi a·brichini re·baa mitingoba namen a·solsola downrang donga. Uni gimino na·simang ka·sine simsake salpachina sakantikon mol·molna gita namnika. Chinga ia bilsi a·brionide nokchina re·na gita am·engjok. Iano je jerangkon taridapaha, uarangko na·songna ia video-o mesokatenga. Na·song jerangan angni channel-ko subscribe ka·jachim, gitalgipa manderang ong·chim ong·ode na·simang angni channel-ko subscribe ka·e donbo. Mikkangchi anga namnamgipa video-rangko tariatna gita jotton ka·gen. Uni gimino na·simang gitalgipa manderang ong·chim ong·ode anga dakchakna gita gualnabe. Da·ode chinga nokchina re·genok. Mikkangchiba namnamgipa video-ko niksona gita na·simang ka·dongsobo. Da·ode video-ko iano dontongna, sakantiko angni video-ko niahanina mitela.